len a zaangfahnak sungah tuzan ah minung hi zat a thu ruangah in hip khawm ih caan ṭha caan sunglawi hmangtertu kan Pathian sunglawi si ko seh. Amen. Hi ka lungawi zet a rak ruat ban lo, tuiṭum ah hin kan veng ah hitiin Pathian thu zirnak kan nei ding ti hi ka rak beisei ngam lo lawlaw. Nain Pathian hnenah ka lungawinak a sang zet ih, Kawmsel lam ṭuanvo neitu tlun khalah ka lungawi ih, cule tuzan ah a tak rori in Pathian thu hal in Pathian ah beiseinak nei in a ra suaktu nan zate tlun khalah lungawinak ka nei sinsin. Ih Thlarau Thianghlim Pathian rinsan in ih kan zir khawm ding ih kan caan hi tuzan kan thok sinain kan von zir, kan von zir ding ih maw a cem cih nei ding, curuangah remcannak kan nei ṭiuco ding ih, cule zirnak ti pan cu thu vek tla kan sut khawm ding ih, kan ruat khawm ding ih, pulpit ih sermon vek ngaingai khan thil hi a rem deuh lo ding ih, curuangah khan nanmah lam ihsin tla in a sam dingmi tete tla, zeitin ha nan ruah dan tete ti vek tla ka ron lo hlawm ding ih, cumi ah von sim ta ka duhmi cu minung hi kan theihmi thu hin kan nun hi nasa zetin in hruai. Tuṭhimnak ah inn ah hla na ngai rero ih nangmah tawkin na nuam aw, na lam lut do rero. Culai fangah phone ring te rong aw ih na von kaih tikah na cumi khami in a lo cemsan ti cu, cu na theihmi thu ruangah ka si hnga. Si lo sawn, theihmi thupi zia cu. Cun khat lamah zeitin ha maw si ding? Hmaithla le in luahman pek ding le kan nei si lo tiah awloksom zetin nu pakhat in lo ra suang rero ih pasal khal bia ṭha paih lem lo. Ziangahtile budget a um nawn lo. Culai ah phone a rong awn thotho ih, ai, tute kha 3000 cu SN kan rak kuat hal kuat rak va ṭha lo. Cumi theihmi khan hitawk ih thinharnak kha tamtak cu ron suang lala. Ai ha. Hiti so in luahman kan ti ding ti thinlung kan ruah rero lai ah Pathian hi ṭha tuk aw. Hallelujah. Rel duhmi cu ziang ha ti si len, kan theihmi thu, kan hmuhmi thu, kan ngaithlakmi thu hin kan nunnak hi in rak sersiam nasa zet si. Curuangah hin tuiṭum ah Khristian nun lam hawi kan zir ding ih kan thupi kha Khristian nun thuk ti si ding. Curuangah tuiṭum cu kha a tlangpi thu in kan zirmi tete, kan theih ciami tla cu a si ko ding nain kan nunnak ah zoh dingmi tete pawl kan zoh khawm ding ih kan thupi ah kan Khristian nun thuk ti si ding ih notes nan keng ko dingin ka zum ih curuangah minung hi hiti sim kan rel ah hin tuzan ah kan cingkeng ṭha zet hmang kan ti nain zarhkar khat a liam khawm cun maw ziangso kan zirmi kha ti sut uh sila thazaang kan ngah zet kan ti nain kan mang ngut lo lem lo. Curuangah ih hminsin thei thei, ngan thei thei kha nan rak ngan ve ding, cutin kan zoh phah ding ih a hmaisa ah kan vun ngan ta ding aw. Kan thupi ah khan Khristian nun timi kha si, Khristian nun timi ah Khristian nun thuk ti kha ka vun ve aw. Fate tuk maw? Khristian. Aw. Himi kha a tlangpi thu in tuizarh sung Pathian thu kan zir khawmnak ding ih kan thinlung in hruaitu kan ti ke cu kan khawmsin kan thupi bik a si ding aw. Cumi ah Baibal bung cang si hi ka hmang ṭhang deuh ih nan a dawh lo, kaih lo ding tio. Ok. Khristian Fate tuk maw? Tirhthlah bung 11 cang 26. Bung 26 cang 28, Piter kuat khatnak bung 4 cang 16 maw? Bung 4 cang 16. Midang khal zirh sawm thei ding rori in nanmah khal khan nan thinlung nan sangka nan ong ding kha ka van lo sawm ve si maw? Himi ah Filipi bung 1 cang 21 le kan theih lar zetmi Johan bung 3 cang 16nak. Tum tuk deuh si ke, khat zik mai si lo so. Ka von nang khat kei ko. Efesa bung 2 cang 8 le cang 9. Pathumnak ah nanmah lam in nan report nan ngan sin nan cang lo theinak aw. Hmuitin a si lo len goal kan ti ko aw. Korin kuat hnihnak. Cang 18nak. Rom bung 8 cang 9. Khat thu si lo sawm nan poi lo, nan khat lo hi. Siamtirnak aw, SEM kha. Ziangah hi a thiam khawp mai hi. Thiam lo khal i rak nei lo rengreng mai hi. A, ngol um e. Aw, ta vong nung vek, a vong nung deuh vek maw ka ti. A fit si lo nan. A le, a tlai dan a bang deuh si lo. Nak bung 3 cang 8. Kan zoh thluh man lo le, na si kho to kha aw hi tio. Aw. Nai tu lam khi lam i hmuh ṭha ka tu mi cungah hal ko. Cule nan ngah peh dingah Kan theithiam lomi um le kha in sut le chok chok ke aw, hnu le kan tau phah ta kei. Cang 21 le 22. Nute vun ngan ta uhla. Khristian timi kha Kan hmu fiang thei maw? Le, kan man tlang le. Pathian thu lamah kan vun lut cih ding ih, tunah si 8 le khuai a luan deuh ih, paziat tiang ah kan zir ding. 10. 10 kai bik 10. Si, si aw. Si. Nanmah lam tla ka lo zoh phah ding, thlacam tla in khawm ah cun kha ka laih ka thei vial ding lo kho. Asinain nanmah lam in a ngaterek bangtuk in ti keu keu rori in rak zoh ah khan cun in zoh zam ding rori khan kha uluk tak khan hi lamah nan rak zoh kei cucun kha nanmah zoh in Thlarau Thianghlim in hruai dan in cutin caan kan hmang ding. Hi Pathian thu hi a hiti crusade vek ah hin cun sermon thawi na bawm lo deuh in theih feng timi kha a thupi tuk lawmah. Hi cu ruangah Khristian nun thuk timi kan zirh khawm ding. Cun Khristian nun thuk ti a um le ve te cun Khristian nun tluan ti kha lamah um si mai. Si lo sawm. Khristian cu ti aw ve si, Khristian ka si ti ve ko nain ziang vek ah Khristian nun tluan cu si ding. Piangthar khi maw? Ti kan nun ah kan pianthar le thar lo ding kha mian buai le kan Khristian nun tluan si. Si lo sawm. Nunnak ah a ziang si, biakinn khal thleng cuang lo, Pathian le thian khal ruat lo, member cu si ve si, ka thih tikah khuitawk ah ka feh ding ti fengnak nei lo. Khristian na si lo ti cun duh miah lo, piangthar na si lo ti khal in duh miah lo, asinain nunnak taktak ah Pathian nei lo maw? A hmin men ih Khristian um a theih ho kho. Cumi pawl nun kha a ṭha lo ngaingai, a poi tuk, Pathian ih tumtah mi si lo. Cun himi zawnte ah pakhat Khristian nun thu tuiṭum ah hin kan zir si ke. Hrekkhat hnen ihsin ka theihmi cu Khristian nun ti vek zir a ṭul sawm. Khristian nun ti vek cu zir te a theih sawm, tiah thusuhnak an tuah ih, Heo, ti dang dang deuh kul deuh ah himi. Ziang kha lo le, zan khatnak a si. Thu deuh lo khan le khan. Kan theithiam aw kei si, live tla kan thlai hi a hnok deuh cu ci men thei nain ziang kha lo len. Pathian thu cu a nung ih thil a ti thei ih. Tuiṭum ah hin thil dang ka lo beisei hai lo nan den si. Pakhat te beisei mi kan. Cumi cu ziang ha ti si len. Nan thinlung sang ka hau in thungaithlak in ngai dingah ka lo sawm. Nannih nun ih thleng awk le thleng awk lo kha kei hnaṭuan si lai. Kha cu Pathian ih ṭuan lo a si. Nan mak em em mi cu Bible ah hin Pathian ih a thlengmi pawl khi Pathian in an nun thaw a suahmi pawl khi, Pathian in a khaisanmi pawl khi, mi ropi le pi lo, thluak ṭha le thluak ṭha lo tan si cuang lo. A fiang em em mi cu, ziangtluk misual, ziangtluk mi ṭha lo an si khal len, Pathian ah beiseinak a rak um. Pathian a rak pantu an si ringring. Thinlung sangka a rak tongtu an si ringring. Farasi pawl Jesuh kiangah an tlangleng rero, Bible pawl tla hi an thei zet ko nain, annih khan Pathian thu an thei thei lo. An theihnak kha na theihnak tiang lawng a si, an nun a tuah ṭha lo. Curuangah tuiṭum ah hin na nun lo thleng theitu cu Pathian lawng a si. Amah lawngte cu Pathian in na nunnak ah hna a ṭuan theinak dingah cun, Bawipa, in sim aw, in zirh aw, na thinlung lawh. Nauhak pate kha, Samuel kha Pathian aw voikhat hman a thei dah lo. Asinain Puithiam Eli in Pathian in a lo ko si. Bawipa thu si maw? Zan ṭim ah ho khaw si. Ka ruat rero ih thin awl ding si lo ho khaw. Pathian a run ṭhang cim ih Samuel, Samuel run ti. Zan ṭim ah a ṭhang ih Bawipa thu in si maw? A si a, a si a. Zan ṭim ah cutiin ihmuh suah lai takah Bawipa ih thu ngai dingin na sal ka si in si maw a ti. Cu ngaingai in a hnenah Pathian a ṭong ih a bo ah a nunnak Pathian ih mi hmang a sinak ding le Pathian in a thlengnak kha zan ṭim ah so a si. Tuiṭum khalah hin na thinlung sangka na ong a si ahhin cun Pathian thu cu a nung ih namkap hnih hriamnak kha na hriam sawn ih nan lel thlah thei lo mi tla thlah thei dingin Pathian lo tong tham men. Maw minung ih hnek awk cu maw ai in hlah, ti hlah, tham hlah ti cu maw? Kan uarkai sinsin nung hi a ṭhahnem lo. Bawipa in maw duhdawtnak thawn in tong tham a si ahhin cun a sim ti suak khi pa ko, khi nu ko, khi ti a um thei. Pathian cangvaihnak a si. Kanmah lam ih ṭuanvo cu ziang ha? Thinlung sangka ong a si. Aw, thinlung sangka ong a si. Ruah tuiṭum ah hin Khristian nun kan zir ding ruangah a zan khatnak hna si. Thuk tak kan feh mang lo si khal le hi pawl hi kan zoh khawm ding. A thupi tuk. A pakhatnak ah kan zoh khawm ding ka duhmi cu Khristian nun kan zir ding ruangah Khristian ti hi ziang tinak a si pei ti. Tuannak ah biaknak dang pawl thawn Khristian, Khristian ka si nan ti aw, Khristian cu ziang tinak so si tiah lo sut ta seh, ziang ti hna na phit. Annih cun maw Khristian hi biaknak pakhat khat men, Muslim biaknak a um, si lo sawm, Buddhist biaknak a um, biaknak pakhat khat men, sakhua pakhat khat men in an ruat. Ziang ti hna na sim ding. Cun Khristian nun thu hna kan zir ding. Cumi ruangah cun tuizan caan ah hin sullam fiang te kan theih ṭul. Le mitu ka thu ah khan ka rung kir sal ding. Curuangah Khristian timi cu Jesuh Khrih mi pakhat in a zum ding in, cule a um dan dan in a nun dan kha a hnaṭuan in, cule khuan a feh a tlung in a it in, cuti a nun dan kha Khristian nun cu si mei ka lo sawm tiah ruat ṭul um. Cang thei kiam. Lo sut phah hai ding le lawknak ah maw? Michael, Khristian nun timi cu mi pakhat a piangthar ding, Jesuh Khrih a zum ding in, cule a duhduh dan in a nung ding in Khristian a si, khami kha Khristian nun si ko maw? A cang le khawm ding, a cang le khawm lo ding, a duhduh in a nung ding. Pathian le thian lo khal ruat cuang lo ding kha Khristian nun si kem? Si lo. Eheu. Hruai tete. Mi pakhat in Jesuh Khrih a zum ding, ka Bawipa le in rundamtu tiah a ti ding, a cohlang ding. Cule khuan a duhduh in a um ding ih, Khristian a si, Khristian a si, a thi lo cu, a nung cu, a tlangleng, hna tla ṭuan, biakinn ah a tla khawm ve ṭheu, a hnu tla thlak ve ṭheu. Kha kha Khristian nun a si maw? Salai Thawm Thawm, stay calm. Curuangah Khristian nun timi hi kan ruah a ṭul tuizan ah. Khristian nun timi na fiang a si len, tam tak cu min na nun dan hi a lo bawm ding. Kan nun in thlengtu hi maw thil dang si lo, kan theihmi Pathian thutak hau kho. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah theihnak dik, hmuhnak dik timi a thupi tuk lawmam. Na hmuh dan a dik lo a si le khon na nun dan khal a dik lo ding. Minung hi kan hmuh dan ho kho kan nung, kan zum dan ho kho. Na ṭong suak lo nain na thinlung in a zum dan kha si na nun suak. Cumi si ruang a thupi tuk lawmam. Curuangah tuizan ah Bible sungah Khristian timi hi hmun thum te ah a lang. Cumi hmun thum te a langmi a sullam pangin kha tuizan ah Khristian timi kha von hawlsuah kan tum ding. Ruangah himi hi na von kai fiang, ka kai fiang a si len kan Khristian nunnak ah tam tak in bawm ding. Curuangah a fiang a si. Na piangthar, ka piangthar na ti aw ko. Jesuh Khrih khal na zum, ka zum na ti aw ko nain khati na nun men kha Khristian nun a si lo. Aw, ziang ha si ke. A ṭong hram cu Christianos ti si himi hi. Greek in a ra ih, cumi ih a rel duhmi kha ziang ha si ding. Cule himi ah hin Khristian timi ṭongfang a rung lang. Thukam thar ah. Anmah tein phuah awkmi si lo. Kei Khristian ka si an ti awknak a si lo. Mi in an kawh dan a si. Maw, mi in an run kawh dan a si. A hmaisa bik hi Tirhthlah bung 11 cang 28 ah kan hmu ih, ruangah hitin ka run rel ding. Asile kan von ruat khawm ringring pei maw? Khristian timi ziang tinak si pei? Kan thu a tan theinak dingah Miss Dam, a phi kha ka lo suhmi cekci kha in phit ding ka lo beisei lo so kho maw? Khristian timi ziang tinak si pei? Sapa thaizan ah ka ra nawn lo ding si tik tik oi lo aw, kha kha thupi lo maw? Ka lo suh lo hai mei ding. Nuam lo nan ti pang ding. Thaizan in ngolsan ding hnak cun. Ngol awi lo maw? A thupi bikmi Khristian nangmah tein tuah khal a phi na nei zo. Khristian ziang tinak si? A run sang tu nan um maw? Pathian thuthlun. Pathian thuthlun. Aw. Khrih thluntu. Ṭha la sa. Cu lo dang te um lai maw? Si. Lungawi um kan von zoh ding aw. Si, ṭonghram ihsin a ra i a ṭonghram cekci cun Christ timi hi, Christ le Tianos timi, himi hi Christo timi Greek thotho in a ra. Cumi cu hriak thihmi tinak a si. Hriak thihmi ti cun the Messiah, Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a sawh. Curuangah Khristian timi cun kha Jesuh Khrih a run rel i Christianas a run bet a si le, ziang tinak si, Mirang ah cun kha Mirang ah cun ziang tinak si, followers of Christ. Kan ṭong cun ziang tinak si, Jesuh Khrih thluntu. A kau zawng in kan von rel a si len, Jesuh Khrih kan thlun dingah ziang a ṭul? Amah na theih ta ṭul si. Si lo sawm, amah theihnak a um hmaisat lo in thlun a theih lo. Curuangah a tawi zawng in, cule hitawk in ka run rel fiang ding i, Khristian timi a sullam cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha rundamnak a thei fiang i, maw, zumnak in ka hrangah ti a cohlang i, mah duhduh i nung men kha si loin, Jesuh Khrih i a zirhnak thluntu, aw, a vong famkim deuh in kan rel a si len, hiti hin kan von ti pei. Ziangtin si kan ṭong cun Jesuh zum i ziang si a zirhnak thluntu a va thupi ve. Curuangah Khristian nun hi risk a si maw? Risk a si maw? A rem caan caan zing ka hong tho ding, ka nun dan kha Khristian nun si mei ti kha si maw? Khristian nun timi cun Jesuh Khrih i a zirhnak, Jesuh Khrih a simmi, Jesuh Khrih a nun dan, Jesuh Khrih i ziang si a theihtermi, cumi thlun, cumi nunpi tinak si. Curuangah Khristian ka si, ka si kan ti ko i, Jesuh Khrih ka zum kan ti ko nain, Jesuh Khrih i zirhnak kan thlun lo, Jesuh Khrih i zirhnak kan cohlang lo, Jesuh Khrih i zirhnak vekin kan nung lo a si le ziang si, a hrek tiang lawng si. A vong fiang ko maw? Cumi ah a thupi zetmi cu ziang si? Jesuh Khrih i zirhnak thlun timi kha Khristian timi umzia si khawh. Curuangah Khristian nun hi zir a ṭul maw? A ṭul maw? Ṭul tuk e! Ziangahtile na ngai dan, na ruah dan, ka ngai dan, ka ruah dan, ṭha ka ti dan dan i nun kha Khristian nun a si lo. Khristian nun timi cu Baibal in zirhmi, Jesuh Khrih i nun, Pathian thu in zirhmi vek i Pathian i a rak duan vek i nun kha Khristian nun a si. Kan theithiam ko maw? Curuangah Khristian nun in ka nung, Pathian dungthluntu ka si, asilole Khristian ka si timi cun cui Pathian i zirhmi a theihnak dingah ziang a ṭul? Jesuh Khrih zirhmi a theihnak dingah ziang a ṭul, Awmpuipa? Khristian nun i nung dingin ziang a ṭul? Thuthlun dingah ziang a ṭul? Taimak suah a dik ko. A hram a um. Mi pakhat i thu thlun dingah ziang a ṭul? Aw, kan thlun dingmi thu kha kan theih ta ṭul si lo sawm. Curuangah Khristian nun Pathian duh zawng ih nung, Pathian thu ih nung timi khi to men a rak si lo, ih men a si lo, ziang maw? Pathian thu in ziang tin ha, Pathian lungawi zawng ih nun dan in zirh, sual neh dan in zirh, themnak neh dan in zirh, Pathian lungton ih nun dan in zirh timi zir zo ih, zir ih, ngaithlak ih thei ih, cumi kekal kha Khristian nun a si. Kan vung fiang thei ko maw? Cumi kha hitawkah Tirhthlah bung 11 cang 26 kan hmu. Curuangah si, Pathian thu zir uh si, khawm aw uh si, Bible siar uh si kan ti awknak san kha Jesuh Khrih kan zum hnu khalah kanmah te risk ih nun dun kha si lo, Khristian nun puh kha si lo. Pathian thu kha kan standard tahfung a si. Pathian thu in simmi kha, cumi rori kha thlun in cuvek rori nun kha Khristian nun a si. Ruah tuizan caan ah cumi kha na von fiang a si len, ka nunnak ah hin, aw, cuti hin maw si a rak si ti kha tampi kha na von hmu thei mei ding. Aw, le Tirhthlah bung 11 cang 28 kan Bible kan von kau pei, kan von siar khawm pei. Hi sermon a si lo ih zirnak a si, kan von kau khawm le kan siar khawm kha thil thupi zet a si. Tirhthlah bung 11 cang kul hluan, hitin kan von ti pei. Cang 26 ka ti nain, 24 ihsin kan zir, kan von siar ta pei. Barnabas ih nun kha a mawi tuk. Kan hmu maw? Kan siar tlang pei kan zaten. Barnabas cu mi ṭha zet a si ih Thlarau Thianghlim le zumfeknak thawn a khatmi a si. Cule mi tampi Bawipa ih hnenah a hruai. Cule Barnabas cu Saul hawl dingah Tarsas ah a feh. Saul a hmuh tikah Antiok ah a feh ih kum khat sung an pahnih in kawhhran minung pawl kha an pumkhawmpi ih mi tampi an zirh. Hi Antiok khua ah hin a si dungthluntu pawl cu Khristian ti ih an kawh hmaisa biknak. Aw, lungawi. Tui kan siarmi ah khan Barnabas ih nun mawi zet kan hmu. Si lo sawm, a pakhatnak ah cun ziang si. Amah cu mi ṭha zet a si. A thupi tuk lawmmam. Cui mi ṭhatnak khal cu khat lamah hin maw, kanmah te zuamzuam a theih cuang lo. Zo ka si, Khrih ah timi theihfengnak a sin neih theih a si. Mi ṭha zet a si. A pahnihnak ah Thlarau Thianghlim in a khat a ti. Barnabas. Maw, Thlarau Thianghlim ih khat timi cu a tawi zawng in Pathian ih lu a khat si. Pathian thu ih lu a khat tinak si. Pathian thu in na nun a lo uk. Pathian thu in ka nun in uk tinak a si. Pathian duhdan zawng ih nung ti khal in ṭongkam dang in kan rel thei. Cule a sim pehmi cu mi tampi Bawipa ih hnenah a hruai, a mawi so kho. Mi ṭha zet kan si thei, asinain midang Bawipa ih hnenah kan hruai lo men thei. Mah te ṭha te ṭha a um men thei. Asinain anih cu amah rori mi ṭha kha a si. Cucu Pathian Thlarau Thianghlim bomnak zarah Thlarau Thianghlim in a khat ih culen midang Bawipa ih hnenah a hruai. Cucu kan Khristian nun ah thupi zetmi so kho si. Voi tampi cu Pathian fa ka si kan ti aw ko nain kan nun ah Khrih zirhnak kan thlun nawn lo tikah kan ṭha lo tuk ti au. Kan zia a si tuk. Ka hna a lut tam nasa. Khristian lo hman tluk lo kan ziaza tampi kha kan hrawk a hrawl, kan dep a de, mi huat kan hmang, mi lamdang kan hmang, himi pawl khi zoh rero sila Jesuh Khrih zirhnak kan thlun nawn lo, Khristian a hrek lo kan si ruah so kho. Tiau. Curuangah kan nunnak ah hin kanmah khal kan zoh ding ih Khrih ih nun kha Khristian nun a si ruangah khan kha ziang ha keimah te hi tawk ah hin mi aa ti khi, kan duhhrilnak si lo, tlawngkai lo tla cun maw, tlawngkai vek ih a ziangziang maw minung dan a von ti tla theih lo, a poi lo. Asinain mi ṭha lo timi cu a poi zet si. Amah pa cu mi ṭha lo si, amah nu cu mi ṭha lo si. Aa ti cu khi kan hrilmi si lo cu, si lo so voi hnih khat cu kan thluak ih ban lo mi tla um. Asinain ṭhat lo timi cu a sia tukmi si. Curuangah ka nunnak ah ṭhat lonak in uk a si ahcun Khristian nun ka rak nung lo tinak si. Nang khal na nunnak ah ṭhat lonak in lo uk a si, Khristian nun nung lo si. Thlarau Thianghlim in a khat. Umzia sawn cu Pathian duhnak ih uk tinak a si. Cule midang Bawipa ih hnenah a hruai. Thaizan khalah kanmah lawng a tawk lo so khaw. Live i rak zohtu khal an um, lungawi um tuk lawmam. Asinain a hmun i zir thei tawk i a hmun i zir ban kha cu hruai aw uhsi. Pathian thu tla hi maw a han deuh deuh ding. Pathian thusim tla hi maw leilung tlun ṭuk maw ṭak mi bangnak le a ziangziang maw hlawhtlinnak hrawnghrang seminar le a ziangziang maw kan hna a za thluh. Pathian thutak tla hi ngai ding a vang vivo ding, a phuangtu khal kan mal vivo ding, a har deuh deuh ding. Remcannak lei in na zirh kher lo men ding. Barnabas cu ziang si, midang Khrih hnenah a hruai ti, midang Pathian thu ngai dingin rak hruai ve aw. Thaizan ah midang tam sin kan hruai tum kei uh, pakhat ciar kan rak hruai kei uh. Ziangah maw a thupi tuk si. Pathian thu an ngai ngah i cu Pathian thu in an nun a thleng a si len a hruaitu nangmah kha na tel so khaw, na tel so khaw. Hrekkhat cu a simtu dinhmun in Pathian in in hmanmi kan um ding. Hrekkhat cu tawkah Barnabas vekin va hruaitu dinhmun in. Cule Barnabas hi a uar um lawlaw, Paul tla kha Tarsas ah a va hawl a ti si. Pathian hna ṭuan tlang dingin a va hawl i, cule khawn Antiok khua ah hin kawhhran ah an pumkhawmnak ah mi tampi an zirh a ti, an zirh a ti. Le hitawkah Antiok khua ah hin a si, dungthluntu pawl cu a ti, Khristian ti i an kawh hmaisat bik. Ziang si umzia si pei cumi cu. Paul le Barnabas in Pathian thu an sim, Khrih thu an sim i mi hrekkhat in an cohlang i, cule khawn Antiok khua ah khan zumlotu pawl le anmah a hmutu pawl khan Khristian tiah an hon ko. Ziangha umzia si pei? Tahṭhimnak ah unau tawkah um kan um maw? Tuzan ah unau tawkah phir kan um lo ti. Aw, phir. Phir khi nel hle le theih ṭhang lo ahcun thleidan thiam har ngaingai. Ka mang lai ringring. Zokhawthar kiangah Sama Ramte in in thihsan hnuah khan Sama Awite Mizoram ah a hong i a thuhla rak thei lotu pawl khan Sama Awite kha an zoh, an zoh i a thuhla an theih hrih lo ramah U Ramte a rak ti, rak bia ciamco. Ziang ruangah so khatin biaknak? An ziang ruangah? An bang awk tuk ruangah si. An aw khal a bang aw, asinain anmah cekci cu si lo, si lo so midang dang cun si. Ziang ruangah so khati an rak biak ti si le khon kha, a thuhla dang khan rak thei lo, molliamsan thu khan rak thei lo ruangah khan kha a nung lai ah an rak ruat i, cu ruangah a thei lotu pawl in kha, aw, Sama Ramte ti an rak bia. Ziang ruah ti le a u Sama Awite le Sama Ramte an aw a bang tuk, an aw a bang aw tuk. A thei fiangtu lo in kan thleidang thiam, a thei fiang lem lotu tla cun kha. Hitawkah Antiok khua ah hin Jesuh Khrih a zumtu pawl kha Khristian tiah an ko timi cun ziangha a langter? Nan thinlung ah ziang si rong a lang? Ceo. A dik si. Antiok khua i zumtu pawl khan an pumkhawm i a ti. Paul le Barnabas in Pathian thu an von sim tikah hin an thinlung sangka kha an rak ong i, an hrokhrawlnak maw si ding, an ṭhatlonak maw, an daithlamnak maw, an sualnak pawl hmuahhmuah tan tahratin, Bawipa, na hmaiah ka sual a si, tiin an sual sir tahratin Pathian hnenah an kir sal i, an umdan kha a mawi tuk lawmam i, an hmuihmel, an tlandan, an ṭongdan, an todan, an hnihdan, an ziang hmuahhmuah khan kha Khrih an bang tuk lawmam i Khristian ti an ko. Cu vek pawl i nunnak khan mi nun a thleng ṭheu si. Kannih cu tuisun ni ah a poi em em cu hruaitu ka si, cumi ka si, cumi ṭuanvo ka nei kan ti. Kanmah le kanmah kan ret thupi aw zet nain kan nun ah Khrih hmel a lang lo cute. Pathian kan duhnak a lang lo. Mi thintawi ken in kan thintawi ve thotho. Mi hnakin mi relsiat kan hmang. Dik lo in hrokhrawl in kan nung thotho. Kan nun ah Khrih hmel a lang lo ruangah khan a poi tuk ti uh law. Billy Graham i, sorry, Mahatma Gandhi simmi hi ka thinlung ah hin a tang ringring ṭheu. Khristian pawl i biakmi Pathian cu a ṭha tuk lawmam a ti. Asinain a biatu pawl cu ziatin a ti, an biakmi pa an bang lo a ti. Taksa dan khalah maw, fate kan von nei ih nu le pa dinhmun in kan fate mi hmuh ahcun an hmel ṭha in an mawi ciamco lo men ding. Asinain, ai, na fanute cun a lo zon hau kho, in ti ahcun kan lungawi hau kho. Na fanu cu kan zoh rero ih a muanthlan pa a zon deh mi ti vek sila kan ngaih ṭha lem lo hau kho. Ti uh law, kan ngaih ṭha lo si. Ka rel duhmi cekci cu hi Antiok khua ih zumtu pawl hi Jesuh Khrih kha an nunnak ah khan a lang fiang si. Ṭhimnak ah thlalang ah na din a si le zo na hmu? Nangmah na hmu si. Nangmah le nangmah kha a run lo reflect si lo sawm, a run lo kap sal si lo sawm. Cumi ciah kha Khristian nun a si. Cutin ziangtin an nung thei ti si len Jesuh Khrih an zum lawng a si lo. An zummi Jesuh Khrih zirhmi kha an thlun a si. Tuizan ihsin thokin, tuiṭum ihsi thokin na nun na dap ding ih ka nun ka dap ding, kan zoh khawm ding ih kan nunnak ah Jesuh Khrih zirhnak thawi mil aw lo paoh kha na tan vivo ih Jesuh ih zirhnak in na nun na siang vivo si len na nunnak ah Khrih hmel a lang ding. Na nunnak ah mi in Khrih an hmu ding. Na nunnak ah a va mak zet, khi pa ih danglam zia, khi nu danglam zia an ti ding. Ka piangthar ciang, na zum lo le kan thi kei cu ti vek lam a si lo. Si lo sawm. Na zum lo le, in zum lo le tur kan in kei ti vek lam a si lo. Kha vek lam a si lo. Kannih cu voi tampi cu kanmah le kanmah kan porh aw zet nain mi in kan nunnak ah khan Khrih an hmu lo cu teh tiau. Curuangah a pakhatnak ah Antiok khua ih Jesuh Khrih a thluntu pawl cun an nunnak ah khan Khrih hmel an langter a si. Nubu pawl ih motto tla kha tuikum kha tio, nun ih ziang si, Pathian sunlawih. Cucu Khristian ih a muril khal a si. Khristian nun thuk khal a si. Thupi tukmi si. Le kan von fiang thei khem, curuangah Khristian timi cu Jesuh Khrih zum, zum dingah amah kan theih ta ṭul si lo sawm. Nan Jesuh Khrih zum ih a zirhnak thlun lo kha, a zirhnak ziang ih siar lo kha, a zirhnak nunpi lo kha Khristian a tling lo, a hrek lawng a si. Inn sakmi a hrek lawngah umnak a tlak lo pi si lo sawm. A ban na phun belbel ding si lo sawm. A phat le a tlun lam na khuh lo cu umnak a tlak lo. Cuah kan Khristiannak kan zoh ṭul si. Cuah Khristian ka si, Khristian na si timi cun na duh dan dan in na nun le na risk kha si lo. Hi Pathian lungawi zawng a si ka zum ti men kha si lo. Bible Ca Thianghlim in Jesuh Khrih ih zirhmi, Jesuh Khrih ih zirhmi, Pathian thutak in simmi kha na phur le phur lo lam a si lo, na duh le duh lo lam a si lo. Cumi kha ka parah kim seh, thleng seh na ti si le, cucu Khrih thluntu na sinak kha si. Curuangah Khrih thluntu na si lo ahcun Khristian timi kha a kim lo tinak si. Cu Khristian timi hi a rak ṭha tuk hau kho, a sullam hi a rak thuk tuk hau kho. Tuisun cun na zum vial ka thi tak ah vanram a kai ding a tawk. A si lamlam lo so kho. Curuangah mi tampi tuisun ah Jesuh Khrih cu ka zum ti ko nain an nun ih a zulh lotu tampi hremhmun an tla ding. An tla tengteng ding. Ziangah maw an rah a theih thei ti si. An rah a lang si. Aw. 26, 28nak kan von zoh pei. Paul ih nun kan hmu. 26, 28nak. Voi hnih khat cu Pathian thu rori von kau ta hi von sim ciamco hnak hin a fiang. Ziangahtile Pathian thu hi a rak nung cia. Ṭha te duhnak thawi kan ngai a si ahhin cun maw a mak tuk. Pathian in le in biak a duh, kannih in le kan duh ahcun kan tong aw ding kha si mai. Aw, kan man maw? 27nak ihsin 29 cem tiang kan von siar khawm pei, siar uhsi. Siangpahrang Agrippa, profet pawl na zum maw? Na zum a si ti ka thei, tiah a ti. Agrippa in Paul cu, "Hi tikcu tawite sungah Khristian canter i tum maw si?" tiah a ti. Paul in, "A caan tawite ah siseh, caan saupi ah siseh, nangmah le tuisun hitawk ih ka thu a ngaitu hmuahhmuah hi nan zate in hi ka kut ih thir cikcin siar lo keimah vek si ṭheh uhla ti hi Pathian hnenih ka thlacamnak a si," tiah a ti. A va mawi ve ti uh law. Hi ka kut ih thir cikcin in khihmi hi cu Himi siar lo cu keimah vek si thluh la ti. A rel duhmi cu ziang ruangah ha an khih ti si len Khrih ruangah tuarnak kha si. Cu ruangah ziang ruangah so tiah khan kha Paul kha thu an sut i cu ruangah a pianthar dan pawl a sim, a sim, a sim i siangpahrang Agrippa rori kha profet na zum si ko lo sawm, na zum ti ka lo thei ti. Cu ruangah Agrippa in rei lo te sungah Khristian ah in canter na tum a si lo sawm a ti. A umzia sawn cu Khrih i zirhmi a thluntu ah in hruai na tum a si lo sawm a ti. A phi kha tum lo ve, ka tum lamlam lo. Cu vek lam a si lo a ti maw? Ziangtin ha ti. Hi ka kut i cikcin siar lo a ti. Umzia sawn cu kha harsatnak pakhat khat i an lo hren ding cu ka lo duhsak lo ve a ti. Himi siar lo paoh cu tui ka hnen i a umtu siseh, ka hnen i um lotu siseh, i theitu paohpaoh hrang i ka thlacamnak cu ziang si. Keimah vekin Khrih nan thlun ding hi a si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A va mawi ve ka ti. Ziangaha Khristian timi na sawh timi cu a zummi din suahpi tinak si. Teti ka rak khan dahmi kha nan mang lai maw ka thei lo. LCF i evangelist ka ṭuan thok kum tawk fangah khan Grab a um hrih lo cu maw, 2014 lam kha. Taxi lawnglawng, taxi lawnglawng thawn kan feh ṭheu i ṭong le ka thiam lo cu maw. Cule khalai ah khan taxi pawl Grab le um hrih lo tikah khan kha mi phurh hlau an hmang ti vek si. Voi hnih khat ah cun ziangtin ha ka ti. Kei le Malay ṭong ka thiam lo tikah thiam lo cingcing in Mirang theih sunte kha hman kha si. What is your job? Ziang hna so na ṭuan? Mi sut an hmang ngaingai cu an lo sut ve ṭheu ko ding ka ti. Where do you come from? Khuitawk in so na rat? Taxi driver pawl le Grab driver pawl an thusuh tam bik cu khami si ding. A ziang a lehlam khat rori mi an sut. Khuitawk in so na rat? Ziang hna so na ṭuan? Khai thusuhnak kha. Zan le ziang ziang maw a pek ah khan ziatin ha ka ti nan zum. Ziang a ha hna na ṭuan timi in suah khan san kha har ka ti zet. Khristian ka si i evangelist ka ṭuan, thuthang ṭha ka sim von ti ding ka ṭih. A phurh tlan phur lo ke pakhat khat ah ti vek khan kha ruah lo lo, pol lo lo, ka pol ciamco. Cule ka thlacamnak le ziangtin ha, Bawipa in hmang aw. Bawipa in hmang aw. Keimah hmangin Bawipa na sunlawinak langter aw, tin Pathian hnenah le thla ka cam. Cule hitawk lamah le ziangtin ha, Khristian ka si hman ka ti ngam lo. Pathian lung hi a tong ban nan zum maw? Pathian Thlarau Thianghlim bomnak zarah a neta ahcun, aw, ka fan nek lawmmam em ve ka ti. Cule vete cun kha ka hngal cu si loin, hi Pathian rongbawl hna, Pathian hnaṭuan hna hi kan phu lo, Pathian zaangfahnak si. Khaisin Malaysia a Grab driver le taxi driver he minung ziang maw ti zat hnenah hin thuthang ṭha ka sim. I am pastor. I'm a Christian. Jesus loves you. Jesuh na lo duhdawt. Hrekkhat cun, "Aw, a ṭha, ṭha, ṭha," an ti. An ngai khuau hi. Hrekkhat cu an duh, an duh lamlam lo. Pahnih tla cun thinheng in chum zik leuhleuh si, kut in thlak zik leuhleuh si. An duh lamlam lo. Asinain hrekkhat cun kha Pathian in in duhdawt. Kei hi misual zet ka si ve, asinain in thleng a si. Minung kan thi ding a si, kan thih hnu ah nun a um a si. Ti vekin von sim tikah hrekkhat cu ṭha tin an ngai. A khuanzi ṭha tak hi ngaingai tin ti le cu zoh au. Tuisun nih kan nei nan kan ti tuk lo bang tiau. Pathian thusimmi Malaysia ka ruat rero i kan Laimi lak lawng sim ding vek kan ruat. Pathian hi kan Laimi hrang lawng hi Pathian dingah kan ruat. Ngaingai ten ti lo cu evangelist le pastor si kher hi ṭul lo nan hau kho. Nan hnaṭuannak hmunah piangthar tengteng aw ti mi na va force a ṭul lo. Nan ri tet ti khan ding cu a thiang a si. Jesuh ka neih hlanah, Jesuh ka neih hnuah na sim ding cu a ngah tuk so kho. Asinain voi tampi cu kannih cu kan ngam lo cu mi in in hua pang ding lo le yang si. Cun hrekkhat thuthang ṭha sim ngam lonak cu zum lotu pawl hnakin an nun kha a ṭop hnok cu te. Ai khang lang a Pathian tiin sim ve. Na nun thawn a mi lo lo em e Christian cu thuphan per bang liam nan si. Hrokhrawl le depde hliam nan si, mi huat nei hliam nan si, in ti ding kha kan phang i hrekkhat cu kan nun a pek lo ruangah ziang si kan sim ngam lo. Christian ah rei lo te i canter men na tum maw? Si e tinak ai si, nang lawng a si lo ho khaw. Tu khalah ka ṭongmi a theitu le tu hnu khalah sehla ka kut a thir cikcin siar lo hi cu maw, nan zate rori in ka hmuhmi, ka theih fengmi co ngah ve uhla, nei ngah ve uhla ti hi nan hrang ih thlaza ka lo camsaknak a si a ti. A ropi ho khaw. Khristian langnak. Curuangah Khristian timi cun ngaingai ten ti le ciang si, amah ih a zumnak nun suahpi kha si. A sinak nun suahpi kha si. Aw, le a pathumnak kan caan le feh cak zet ih Piter kuat khatnak bung 4 cang 16nak kha kan von kau sal ding aw. Piter kuat khatnak bung 4 cang 16, cang 15 ihsi khan kha kan siar khawm ding. Cang 15 ihsin kan siar khawm ding. Piter kuat khatnak bung 4 cang 15. Hmu hrih lo kan um bang ih a tawp lam a hau khaw. Semtirnak lam tla kan hawl pang ngei aw. Ok, kan man le kan siar tlang ding aw kha. Nanmah lakah pakhat harsatnak nan tuar asile, laithat, fifir, daan buartu a si ruangah le midang thuhla a tokhroktu a si ruangih tuar lawngte si hram hlah seh. Khristian nan si ruangih nan tuar a si ahcun nan ningzak hlah uh. Khrih hmin a kengtu nan si ruangah Pathian hnenah nan lungawi sawn uh. Khristian nan si ruangih nan tuarnak a si ahcun nan ningzak hlah uh. Nan nunnak ah von ruat cio hnik uh seh, Khristian na si ruangah Pathian hmaika ah Daniel bangtuk in thla na cam ringring ruangah rawl na ei zik khalah Bawipa ka lungawi tiin thla na cam ringring. Cule na hnaṭuannak ah na va feh, Bawipa ka hnaṭuannak hmunah thlaw in suah hram aw tiah thla na cam ringring. Na caan awlte na neihmi sungah Baibal na siar. Cumi ih ruangah mi in an lo thleidang ih harsatnak lo pekmi tawkah pazet kan um. Kan um lo maw? Kan siar lem lo si ding a thiam. Curuangah Khristiannak timi hi maw, Pathian hrang ih sunglawi zet ih nun suak ding le kan nun suah ding ah mi ropi na si ta ṭul lo ho khaw. Na sinak kha kei cu Pathian fa ka si. Zum lotu lakah, Pathian nung thei lotu lak hi na danglam ngam mei khan Khristian nun ropi tak na rak nung suak kha si mei si. Kan um lo bang tiau, Daniel pawl tla kha cu zo a si. An hawl rero ih a sualnak kha an hmu lo, a mak ho khaw. Kannih minung cu hawl, thlurawk tlak kan um vak lo, tiau. Kan von theih fiang awk deuh le, ai, a zum vek rak si lo ih kan ti awi, tiau. Daniel kha cu a mak rori si, nan kan theih dingah Daniel pawl khan nauhak te an si lai sin, an theihmi an zumnak khan nun suahpi si. Mi ropi an si hmaisa lo, an zumnak kha an nun suahpi si. Cule hitawk ah hin a ron rel a si. Nan kan hrial tengteng dingmi cu ziang si. Nanmah lakah pakhatkhat harsatnak nan tuar asile laithat maw, tualthahnak, fifir, rukruk. Ka thei ho khaw, hnaṭuannak ah mi hrekkhat cashier ti vek tla khi hlep ruk a olte cu an um. Khristian simi sungah tampi ralrin hi a va ṭul tak em, cu vek te khalah in tiau. Fangkhat fanghnih te a hleice in sumpai thu tla cu kan ralrin hi ṭul tuk. Sumpai thu ah mi pakhat in a lo zum lo asile thil dang hmuahhmuah lo zum nawn lo ding. Ralrin a ṭul tuk. Cu kan pupa tla nan rak neihmi khi ziang si, leiba le ziang si nget thei lo, saihlum a nget thei lo. Ziangtluk in tlor dumdam in, thiam em em in, mawi ziai ziai in, cei aw in um khal awla, khai, an lo ti thotho ding. Curuangah sumpai thu ah fifir a ti. A ṭha lo tukmi si zia. Cule ziang si, daan buartu, hi tla hi maw, zumtu kan si le vete hin kawhhran sungah tla kan um le hi thupi tuk ho khaw. Kawhhran ah hruaitu Pathian in pemi hrekkhat cu ziangtin ha, hruaitu dokalh ta rori nung ti hrekkhat um cu te, thluasuah um lo. Zoh rero vau, pawlkom umnak kipah khin hruaitu dodal hmang an um, mi tampi an si dah lo. Nan zoh rero vau, an ziktluak dah lo si. Hruaitu hi Pathian ruat an si, an famkim rual hruaitu an si cuang lo, nan Pathian ih pekmi si. Curuangah hruaitu an ti dan a dik lo le a ṭha bikmi cu nem tein duhdawtnak thawn na sim ding. Cumi si lo in si lo sawm, thungaithlak hi rak ti kha. Hruaitu pawl dan le dun an tuahmi khal thlun ngiat lo khi Pathian thluasuah um bik. A ṭha bik rori si. A ṭha bik rori si. Cule nangmah tla ni nikhat a hruaitu na si ding. Tu ṭhimnak ah hitawk a umtu tla hi maw, tu khat a hruaitu nan si rero. Pathian in hitawk nan si, tum sin kau sin kha a hruaitu a lo ret leh ding. A thupi zetmi cu hruaitu in an ruah ciamciam i cutin khatin a si di, amen ti thei khi a thupi tuk lawmmam. Hitawk ah dan buartu te Khristian sung khalah ziang pawlkom khalah dan le dun a um lomi khi pitling thei lo. Innsang ah tla dan le dun kan neih lo i ngah lo kho. Duhduh caan i, duhduh caan i rawl ei a ngah lo, duhduh caan i tlun. Khami innsungsang si ahcun nupa si le thiang si, buai si zei, ṭum suk si mei a ngah lo. Ih caan a um, si lo sawm dan kan neih ṭul, thawh caan a um. Nupi nu, nai 10, 11 nu khal i thawh tho hrih lo, a ngah lo. Fate zinglam 3 tiang khal an dam lo caan cu thuhran si, it hrih lo, a ngah lo. Dan tuah tengteng a ṭul a si. Ih caan ah ih a ṭul, thawh caan ah thawh a ṭul, rawl ei caan ah ei lo i khati rori kan nih Laimi tampi tla. Tu hnaṭuan tla hi ka ti ṭheu, ka lo duhsak hai. Online lam i rak ngai tla. Hnaṭuan zate in zingah cang thei tawkin pakhat khat ei ko uh. Hrekkhat cu zingah ei ta loin hna kan ṭuannak a sun vui hna kan ṭuan, tlailam pathum pali a tla kan ei maw? Kan pum in a celh celh lo si. A celh lo rori. Tuiṭum ah hin kan zir man ke maw ka thei lo, kilkhawitu timi tla hi ka thinlung ah a tum zet si. Ziang hmuahhmuah a tawi zawng ten ka lo hlawm ding. Na ta pakhat hman a um lo, ka ta pakhat hman a um lo. Ka ta kan timi zate khal hi Bawipa ih ta thlun si. Bawipa in in san min si. Nang le kei cu kilkhawitu si. Na fanu, na fapa khal hi maw, a ngaingai ten ti le Pathian lo san men min si. Ziang tiang in san ding kan thei lo. Cu Pathian kan kut sungah rei lo te ret sung men si. Tu na tangka tla hi na ta si ngaingai lo. Ai, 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 Bawipa in lo kilkhawipi lo ahcun maw, a put lo, a zam hlo thluh ding. Tu na kut sung um rero mi kha hmai kha cu Tuluk pa hnenah tla maw, mi pakhat pa hnenah thleng men ding. Na ta pakhat hman a um lo. Kan hnaṭuan ta hi kan ta si lo. Tu pastor ta hi maw, kan position a si lo. Pathian ih kawhnak a si. Pathian in kawhnak ziang sia lo i kan um a si len, kan thih tiang in pastor kan ṭuan ni ti amah khan um lo so khaw. Kanmah in kan duh viau hmanh kan nuncan tla na zir lo hi. Si lo sawm, ṭuan duh ci ṭuan lo theih thotho so khaw. Cu ka rel duhmi cu ziang hmuahhmuah hi Pathian ih ta tluan si, Bawipa in kilkhawiter mi a si. Cumi cu a sunglawi tuk ti thei tahratin kanmah in Pathian sunlawinak hrangah kan kilkhawi kan hmang a si len man a nei i Pathian a lungawi. Le khalam kha cu ka vung peng hra pang ding, ka phur vivo zing khalam kha ka vung kisal ding. Cule hitawkah midang thuhla a tokhroktu hi ta hi maw ralrin rori a ṭul a si. Kawhhran tla hi maw Pathian in mi a thlawhsuah le khon maw, sunglam i si hin maw Satan in mi hman si olte ho kho. Ruat rero hmanah tu tla hi LCF tla hi Pathian in in thlawhsuah i, kan uan ṭen, kan peknak tete tla hi kan phu lo rori, member lakah Pathian nan duhnak kan hmu sinsin, biakinn nan tlaihsannak kan hmu sinsin, nan pekawknak kan hmu sinsin, innsang thlacam a tam, sumkhawn a tam. Thlarau lam thil hi a thupi ti kan hmu thiam deuh deuh i a phun khal hi kan phun zai siang lo. Ziangah ti si len Pathian in in san ti hi kan fiang deuh deuh si. Cu kan peknak khal a ṭhang deuh deuh. Cumi karlak ah a ralrin a ṭulmi cu maw, kawhhran hruaitu le kan famkim cuang lo cu maw, kan famkim lo ve nasa minung ve thotho kan si cu. Ziang ziang maw ah kawhhran ah vuivainak ding hawl tla ol tak ho kho. Hawl tak ho kho. A lenglam mi pawl run ti buai lo. Communist ram ah cun Pathian nung be lotu pawl ram ah cun ziang si. Pathian nung thei lotu pawl hmang khan nasa tak in Satan kha a hrawlawi. A sa kannih zumtu pawl lakah cun a si nawn lo so kho. A lenglam tu tlen ti buai lo pi Pathian in humhim i zianghman buainak um lo ten tu tla kan khawm. A phun phun hla kan sak nain sunglam i sin maw Satan i palai si olte. Ruat rero ah Jesuh Khrih khengbettu kha a ngaingai ten ti le khon cun a hram thok i Satan a hmanmi kha Judah Iskariot so kho dungthluntu lak. Kawhhran hruaitu ah tel ve si, committee ah tel ve si, home cell hruaitu khal ah tel ve si. Pathian ih hmanmi si lo, Satan ih hmanmi si a ol ngaingai si. Mi va tokhroktu olte si. Nan um ka tinak si lo ho kho maw? Ziang a sapa i cuti nan ron ti nan ti bang ke nan um lo ka thei. Asinain cumi kan ralrin lo si le kei khal hi hmang thei Satan in. Cumi tiang cu nang khal lo hmang thei si. Cumi kha ralrin a ṭul tuk. Kan nuam kan ti rual rual in Satan hi a hrol thei tuk. Cumi kha. Le cumi ah, cumi pawl hmuahhmuah ruang i tuar hi cu nan tuah ding hrimhrim a si lo ti. Si lo sawm, zumtu pakhat tual that a cang thei lo. Si lo sawm. A cang thei lo. Pathian i zirhnak thawn a mi lo lo tuk tiau. Fifir si lo sawm. Mi va ṭhen uh ti lai va fifir a ngah lo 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 si. Curuangah Bible bung cang hrekkhat ah tla cun fifir tualthat uire pawl cu Pathian ram an lut lo ding hna ti so kha. Cu kan nun zia rori kha. Curuangah Khristian timi kha ziang si. Jesuh Khrih zum men a si lo ho kho. Jesuh Khrih i zirhmi, Jesuh Khrih i simmi kha na nunnak ah na la lut i na thlun a si le cutawk cia cia khan Khrih hmel a rung lang ding i Pathian hrangah na to men khal kha sunglawi zetin tetti a si zo. Na lamzin nan siauh men khal kha tetti ṭha a si zo. Aw, curuangah hitawkah a pathumnak ah cun Khrih ruang i tuarnak a ti si. Si lo sawm. Asilen Khrih ruangah ziang ha kan tuar? Ngaingai ten ti le cu voi tampi kan nun i tuarnak kan timi khi kanmah i dik lo tam deuh sangsau kha. Kan hngal ruangah mi in in hua, in mitkem, kan hawkhawl ruangah ti vek khi a rak si tlangpi ho kho. Curuangah Pathian ruangah, Pathian ka duh tuk ruangah, thla ka cam tuk ruangah, ka pek tuk ruangah anih cu a pe tam tuk ti a um lem lo. A pumpek awk zia khi in rel si ta mal so kho. Tuta cu kannih kawhhran sungah tla hi cun a thazaang kan pe aw tawn a si. Tu kan la hruai tete pawl le kan music ziang kim tla khi kan expert lo, zo cio khal. Nain Pathian hna kan ṭuan tlang theinak dingah tin kan ngaidam aw cop thluh maw, zo cio khal si. Kan thiam thluh lo, kan pumpe aw. Curuangah tin kan tuar lem lo ho, kan thil ṭha tuahmi ah. Pathian duhtu tla cu maw caan dang kan vo leuh leuh ho kho. E khai, sermon thazaang kan ngah em ei, nu but in run vau. E khai, a sermon a thazaang kan ngah em ei, a hla ta run sak seh, a ziang kha lo le Bible zoh lo seh, tiin caan kan vo leuh leuh i kannih tla hi cu kan sawmso zet ho kho, ngai tin ti le. Asinain hitawkah Khrih ruang tuarnak a timi ah voi tampi cu maw mi in rel siat ti vek, mi a ziangziang maw khi von dap rero sela, kanmah lam i sambaunak hi rak si ṭheu kho. Khrih zirhnak kan rak pialsan caan khi si ṭheu ho kho. Pathian thu in ka rak nun lo caan khi a rak si ṭheu ho kho. Si ko lo sawm ti au. Curuangah tuizan caan ah hi pathum lawng hitawk a neta bik ah khan a pathumnak hitawk ah hin cun ziang si, na nun dan ruangah si lo, Thuthang ṭha ruangah maw, Khristian na sinak ruangah min an lo hrem a si, lungawi aw, lungawi na sa aw ti. Ziangah maw Khrih tuarnak kha na ṭawmpi. Amai Bible ṭongkam vek cek cia cun Pathian hnenah nan lungawi sawn uh a ti. Khrih hmin a kengtu nan si ruangah a ti. Khrih hmin a kengtu, Khrih hmin a cangvaitu kan si hminsinnak a si. Curuangah ziangha rel ding kan neih ve ruat hnik uh si. Khrih ka neihnak ruangah, Pathian ka duhdawtnak ruangah, Khristian ka sinak ruangah himi ka tlansan. Cule khon ka rualpi pawl in kawm duh lo, in hua, in lamdan, ziangahtile thla ka cam, Bible ka siar, ṭhatnak hlir ka tuah ruangah ti tetti khan ding paziat ha kan nei. Voi tampi cu Khristian kan sinak ruangah hin rak si lo sa kho. Khristian kan si ko na kan nun dan ding vekin kan nun lo ruang hin a rak si sawn ti uh law. Atu zan caan ah hin thungaithlak in hi zawn ah hin kan ruah ding ka duh. Le ka run khaikhawm ding hi tawk ta kha kan rei tuk pang ding cu lo le kha. Khristian timi cu ziang si, Jesuh Khrih zirhnak a thei i a zum i ziang si, a tuahtu, a thluntu, a nunpitu tinak si. Si lo sawm. Culen mah rori khal in zahpi lo i tetti khal khan sim. Himi zawnte ah si tetti khan thupi tuk. Paul i tetti khannak kho kho himi hi maw a relnak si. Ka lungawi zet si tetti khan kan karh zet hai. Biakinn ah ti ka vuh sim uh thiam a ṭul lo so kho. Ka lungawi ngaingai. Khakha Pathian i hramthawknak so kho. Pathian ṭhatnak tla sim uh, Pathian duhdawtnak tla sim uh, rundamnak tla sim uh. Kei tla hi maw Tahan Bazar khi ka sim nasa kho, Tahan Bazar ah ka sim, Falam khal ah inn ziang maw zat, Kanan khal ka king, Khampat khal ka king. Asinain pakhat te tu tiang ka rak ti ngah lo mi poi ka Champhai Bazar ah ka au ngah lo. Thlarau Thianghlim in rak tur nasa tuk dah nan ka mang ah tla hin mai ka rak rel ka au. Ka rak sim ngah lo i tu tiang hi luan lak si. Curuangah Pathian in na nunnak ah sim ding a lo pe, a zaangfahnak, a ṭhatnak na nunnak i Pathian in na innsungsang tu in a tuahmi sim aw. rel aw. Midang in an hlawkpi lo khal len Bawipa in karbak tlun sawn ah a lo khai vivo ding si. Asinain Pathian a lo hruainak pawl hmuahhmuah a min in cuti kha ti pang ding tiin amah lawngte cu kan ralrin dingah kanmah porh awk kha cu ralrin a ṭha. Voi tampi kha cu kan tetti khan kha Pathian sunlawinak pe lo in a si, kanmah sunlawinak kan pe ṭho. Khami cu kan ralrin a ṭul. Pathian in tuahsakmi a si ah khan cu Pathian sunlawinak kan rel ding. Cumi lawngte cu kan fim. Sim aw rel aw. Paul le pawl i an hlawhtlinnak hram ho kha a si. An rak thawk rori si. Tawk ah cun Jesuh Khrih ruang i cuarnak si. Ta hi cu kan nei mal tuk cu ruah mi relsiatnak ven. Ai, anih cu a pumpe aw tuk ti vek relsiatnak ven. Hna thak hlah u si. Ziangah maw? Khrih hmuihmel kengtu kan si ruang a si. Aw, le, vong feh ding pahnihnak ah. Kan ṭheh man lo pang ding. Le, rundamnak thu a va thupi em. Filipi bung 1 cang 21nak. Ziang si ta a tawi zet. Filipi bung 1 cang 21nak a luat thei kan um maw? Kha kan siar ding si le. Keimah kan lo sim cu ṭha lo ding. Filipi bung 1 cang 21nak kei ka hrangah cun ziang si ta? Nun hi Khrih a si, cule thih khal hlawknak a si, si lo sawm. Le kan von siar thotho khi aw, Bible bung cang rori kau in kha. Nan man maw? Aw, le kan siar ke. Nun timi hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si, curuangah thih khal le a hlawk sinsin. Paul hin a fiang ti au. Rundamnak na co le na co lo hi feng a theih ho kho. Mipa ka si, nunau ka si ti kan feng kelkel bangtuk hin kan thih hnu ah mipa kan vong si leh ding, nunau kan vong si leh ding ti feng ding hna a ṭul lo. Tu rori ah mipa cun mipa ti kan fiang, nunau cun nunau kan si ti kan fiang vek hin Paul rori hin nun timi hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si i thih khal le ziang si, a hlawk sinsin. Umzia cu ka thih khal len Pathian hnenah ka thleng ding ti a fiang a si. Hremhmun ah ka feh ding ti sal hlawk sinsin a ti thei lo ding. Si lo sawm. Curuangah tuizan caan ah Khristian nun kan zir ko nain hitawk ah hin rundamnak thu nangmah rori na fiang maw? Fengnak na nei maw? Kan leilung tlun hi a sia tuk thlang ho kho. Tu natnak tla hi maw, ziangah kan bang vivo ding kan thei lo. Niansun tla kha khuahar kan nei hi tawk ah Nu Kimte kan veng ah kan tuarpi zet si. Kum 21 te si. Kan naupa te kha ka lainat zet a si. Minung lamdan hi cun a cu lo tuk tiah. Asinain kan ni le thla a kim ah hin cun ziang ti khal in kan nin kan ti thei lo. Curuangah kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si a ti le ve tein Khrih a neih lo a si ah hin cun Paul cun nun ka nei lo a tinak ai si. Ruah tuizan caan ah hin ṭongkam dangin kan rel a si len kan feh ve rero, hna kan ṭuan ve rero, kan tlangleng ve rero, rawl kan suang, tlawng tla kan kai rero ko nain Khrih thawn kan pehzom aw lo a si ah hin cun Pathian hmuhnak ah cun nun kan rak nei hrih lo si. Nun ti Bible in a relmi ciang si, Khrih kha si. Si lo sawm. Cun Paul in kei ka hrangah cun nun hi ziang si, Khrih a si, thih khal a hlawk sinsin a ti. Ruangah a rel duhmi cu Khrih thawn fiang tein kan pehzom aw zo, nunnak ka nei zo, ka nung zo kei cu. Curuangah ka thih khal len ka thlennak ding ka fiang a tinak si. Aw, a si len hitawk ah Filipi bung 1 cang 21 a si. Rundamnak hi ziang ruangah so rundamnak kan ṭul a tawi zawng tein? Misual kan si ruangah ṭha nasa, kanmah tein kan rundam awk thei lo ruangah tio. Ok. Cule van pek hi tampi um rel ding um. Ziang ruangah so rundamnak hi kan ṭul? Misual kan si ruangah. Dangte. Sansual nan phang tuk si kei aw. Johan bung 3 cang 16 kha kan bahat tlang ding, zoh awi lo kan ti ke, kan siar khawm ke. Khatawk ah Pathian in rundamnak san pakhat a rung lang. Kan siar khawm pei. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neih sun a pe. Amah cu zokhal a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an nei ding. Aw, va rang deuh zur zo em ka ti dan kha. A ṭongfang cekci a hmaidung kha cu poi lo. Rundamnak Pathian in in tuahsaknak san kha kumkhua thihnak lak ih ta zohman run suak aw thei kan um lo ruangah kumkhua nunnak rundamnak in tuahsaknak san si. Si lo sawm, ṭongkam dangin kan rel a si len, amah a zumtu hmuah thi loin ziangtin a ti, kumkhua nunnak an nei ding a ti a si. Curuangah hremhmun khi Bible in kumkhua thihnak a ti lo len, thih hnihnak tla a ti maw? Gehenna tla a ti. Curuangah kumkhua nunnak kan neih ding kha Pathian ih a tumtahmi a si. Asinain cumi lawng cu Pathian ih tumtahmi a kim maw? A kim maw? Curuangah ziangtin nan ruah? Pathian in duhdawt tuk ruangah a tawi zawng in maw, leilung hi duhdawt tuk ruangah, in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun in pe, amah cu zokhal a zumtu hmuah thi loin kumkhua nunnak an nei ding. Cumi vial kha tawk maw? Pathian tumtahmi si maw? Mi tampi cu khami ah kan tawk ruangah a si. Kan Khristian nun ah kan bahah ṭheu tiau. Curuangah a si, Pathian thu zir uhsi, kan zir tlang kei uh kan rak ti awk rero hi si. Khristian nun timi cu Pathian thu ih nun, Pathian zirhmi thlun ih nun kha si ruangah Pathian thu na theih lo ah khan cun Khristian nun na nung thei lo cu. A umzia sawn cu ṭong, hitin kan run ti ding. Dan kan nei ṭheu, si lo sawm. Bawhlung puai, bawhlung sit zik khalah thlun ding dan kan nei, kan ngan suak ṭheu, si lo sawm. Mah duhduh dan sit ngah lo cu, si lo sawm. Falam hi, si lo sawm. Universal cu ṭha lo ve. Pakhat pa an rel bangtuk in ti viang kha viang. Bawhlung an sit, an sit ih an mai lamah khawl tun cu lut vurvo cu khawl khi. Ziangah so tawk na tun, a nai deuh ih ti. A si ve ngai cu maw, mai deuh. Rel duh pawl cu bawhlung a si, mai duhduhnak sit si lo, dan a um rul si lo sawm. Khristian nun timi hi maw, a dan zawng ti loin duhdawttu in amah ih duh dan in a thlun dingmi, a thu in simmi minung nun hi rak si cu teh. Cumi ding cun na zir tengteng, ka zir tengteng, ka theih tengteng a ṭul cu. Na theih lo cun nunpi dan a um lo. Si lo sawm. Aw, curuangah thil thupi tuk a si. Kumkhua nunnak kan neih theinak dingah cuti si ta sehla tio, kumkhua nunnak kan neih le ve ding a piangthar hmaisa sa kha yang si. Pathian in la vivo ding si, si lo sawm. Ngaingai tein Pathian ih tumtahmi cumi si lo so kho. Van kan thlen hlanah hin Pathian in vancung ram a thlengtu ding, kumkhua nunnak a neitu ding nangmah le keimah rori kha hi lei ah hin in thleng vivo khi a tumtah. Zo bangtuk in ti si len, a Fapa Khrih bangtuk in thleng vivo ding kha Pathian a tumtahmi si. Kan rak kir sal ding aw. Le a pahnihnak ah, asile Pathian in in rundamnak ah ziang a hmang? Pathian in rundamnak ah ziang a hmang? Pafung. Hi tuah khan Pathian ziang ruang in rundam, kumkhua nunnak kan neih theinak dingah maw? Amah thawi kan um tlang theinak dingah a Fapa hmangin. Aw, kanmah in kan tuah theimi si lo. Zaangfahnak in Fapa in pe ih Jesuh Khrih ih tuarnak le Jesuh Khrih ih aiawhsaknak le Jesuh Khrih thisen thianghlim tlennak zarah kan sualnak Pathian in a zumtu kha in ngaidam ih kumkhua daih in cutiin thiam in coter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu Efesa bung 2 cang 8 le cang 9 ah kan hmu. Kan von zoh khawm sal ding kha Efesa bung 2 hi khal hi a lar khop mai ih cang 8 le cang 9nak kha kan hmu maw? Le kan siar khawm pei kan zate in, ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Cu hrangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian in kan ṭuan ding hrangih a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si zo. Aw, le hitawkah Pathian zaangfahnak zarah a ti. Pathian in in zaangfah tuk ruangah a Fapa neihsun in pe ih, cuih Fapa Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsak. Kanmah ih kan tuah ruangah ti maw hitawkah? Kanmah ih kan tuah theimi a si lo. Baptisma thu tla hi kan von zir peh ding. Zirhawknak mak taktak hi leilung tlun ah hin a karh vivo i, baptisma hi ti pek awk tla hi rundamnak hmang tiah mi hrekkhat in rundamnak pom in rak pom kha tla kha zirhawknak sual a si. Himi tla hi asinain baptisma hi a thupi tuk zumtu nunnak ah a thupi tukmi si. I a ṭul si le zan dang kan ron ther leh ding khami cu. Hitawk ah hin nanmah ih ṭuannak a si lo a ti. Boss hnenah thlahlawh ṭhimnak ah nikhat ah 60 in kan bia aw i kan ṭuan i, cule boss in kha thlahlawh in pe i khami kha laksawng a si maw? Khami cu ziang si? Ṭuan man a si. Si lo sawn in pek duh lo le boss khami ṭha lo a si. Asinain laksawng timi cu kanmah i kan phu ruang khalah si loin duhdawttu in duhdawtnak a si a i suakmi, a cem, a liam, a kuanmi ziang hmuahhmuah a kuan thluh hnuah he ti a lak rori in pekmi a si. Si lo sawn rundamnak kan tuah thei lo. Asinain Pathian in in duhdawt tuk ruangah hin kumkhua i kan ṭhen awk ding hi a ngai ngam lo i a neihsun Fapa Jesuh Khrih hmang in tuahsak i, cu a Fapa Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak kan nei si. Curuangah Baibal in hitawk i a simmi cu ziangtin rundamnak kan co ti si len thlacam khal a si lo, peknak khal a si lo, kawhhran dik i um khal a si lo, minung lam taimaknak khal a si lo. Ziangtin a ti Baibal cun zumnak in zaangfahnak, Pathian zaangfahnak zumnak in rundammi nan si a ti. Si ko lo sawn. Cu tuizan caan ah hin Pathian i in rundam dan cu kan fiang ko ding. Ka sim tam san ka thei keimah khal hin. Sim ngun nasa pam, biakinn lam khalah, crusade khalah, sermon khalah ka rel tam pam ka thei. Maw? Pathian in rundam dan cu ziang si? Zumnak in si. Curuangah kanmah lam i tuah ṭuannak pakhat hman a tel lo. Maw? A si len hitawk ah Pathian in ziang hrangah in rundam timi kha, cumi kha a thupi zetmi si. Mitu ah khan Pathian in in rundam kha kumkhua nun kan neih theinak dingah ti kha si kan ti zo ti. Kumkhua nun neih timi cu khatlam zawng kan rel a si le amah thawi kumkhua i um tlang thei ding tinak si. Si lo sawn. Cumi hrangah khan Pathian in in rundam i asinain in rundam ṭheh le vete in rundam hmaisatsat kha Pathian hnenah in hruai lo. Leilung ah in tanta hrih si lo sawn. Ziang ruangah Efesa bung 2 cang 8-nak ah khan in rak cawng uh, cang 10-nak in rak cawng uh, Pathian in kan ṭuan ding hrang i a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. Lungawi. Pathian hrangah nung thei lo, Pathian hrangah thil ṭha tuah thei lo, minung hrang lawngah thil ṭha tuah thei kan si. Tu Malaysia tla Suh Ci Si Khan pawl tla biaknak dang neitu si. Kan ha in thlongsak, thil ṭha an tuah thei tuk. Asinain Pathian hrangah zianghman tuah thei lo. Kannih khal Jesuh Khrih thawi kan pehzom awk hlanah hin cun Pathian i cohlan tlak zianghman tuah theimi kan nei lo. Kan cangvaihnak hmuahhmuah hi thil ti thi a si thluh. Asinain Jesuh Khrih ah khan, Jesuh Khrih kan zum le vete khan, Jesuh Khrih sungah khan Pathian in a thar in in sersiam i, curuangah cun in sersiam i a rak tumtahmi kha hna ṭha ṭuan dingin a ti si. Ṭongkam dang in kan rel a si len Pathian i zirhnak thu nih a hrang in nung suak dingin tinak si. Hna hmuahhmuah lakah a ṭha bik hi Pathian hnaṭuan si. Leilung tlun hna ṭha na timi pauhpauh cu ziang hna khal khi a hnget lo. Asinain a ṭum khal a kai thei. Asinain Pathian hna timi cu lei hrang lawng a si lo, catuan holh tlang hna a si ruangah ziang thaw khal a ṭhim thei lo. Cui hnaṭuan ṭha, Pathian hnaṭuannak sungah rundamnak thuthang ṭha sim khal a si ding. Nangmah le Pathian ram hrang na telnak zawn i Pathian i a lo hman theinak dingah khan Jesuh Khrih ah khan Pathian in a lo sersiam. Nan cumi hrangah cun a thupi tukmi thil a um. A thupi tukmi thil a um. Cumi hi tuizan ah hin cipciar in kan von zoh thiam ke maw ka thei lo. Cumi cu ziang ha ti si len Pathian i in hman theinak dingah Khrih ah in sersiam thar zo i a tak rori in nangmah kha, keimah kha Pathian in hman theinak dingah cun ziang ha ṭul ti si len kan Khristian nun i a hmuitin kha a pakhatnak kan theih ṭul. Khristian nun kan ti rero mi a hmuitin mi khi ziang si. Thianghlim nawn in ka um ding i si lo sawm, Pathian thu ka thei nawn ding i, Bible cang tam tak ka baihat ding i, Min in uar ding ih kha kha Khristian nun ih tumtahmi si lo. Khristian nun ih tumtahmi cu ziang si a goal cu Fapa Jesuh Khrih a zirhnak thlun in amah bangnak ah kan ṭhangso vivo ding. Kan nun ah khan Khrih bangnak ih ṭhangso timi cu ziangtin ha kan rel ding? Tuṭhimnak ah hi pa Khin Bik thaw hin kan um ih inn khat ah kan um tlang, kan feh tlang ringring, kan ṭuan tlang ringring. Cule khun kha kan duhmi kha la bang aw vivo. Curuangah, ai, Sahin Rel cu Pa Khin Bik thawn nan bang aw vivo in ti si len, ziangtin a ai si pei? Sahin Rel cu Upa Khin Bik thawn nan bang aw vivo mi pakhat khat in run ti tikah ziangtin a ai si pei? Aw, ziang si? Pa Khin Bik thawn kan bang aw vivo si len, a duhmi ka duh vivo, a huatmi ka hua vivo. A lennak ah len ve ka duh, a ṭuannak ah ṭuan ve ka duh. Kan aw phawi tiang khal ziang si? Kan von kom awk tam tikah a bang aw vivo. Curuangah Khrih bangnak ih ṭhang vivo ih van thlen tiang famkim ti cu um lo maw? Minung nun ah cun ṭhan tawp a um si lo sawm. Tu kei tla hi maw, B.Psych ka kim zo, ka rel rero vekin. Asinain minung hi Pathian in in tuah tikah hin maksak le lamdang tuk ih tuah kan si ruangah Pathian in tuahnak hrimhrim ah hin cun ka hnihsan aw siang lo. Maksak le lamdang tukin tuah na si, tuah ka si ruangah hin hi ka hmel a siat lo maw, ṭhat ah maw, cun ka value aw zet ziangah maw, Pathian in keimah vek pakhat hman leilung tlun a tuah lo, nangmah vek pakhat hman a tuah lo. Cun na hmel siat, na hmel ṭhat ah ziang vek na si khalah hin na man a khung lawlaw Pathian hmaiah, ka man a khung lawlaw. Curuangah keimah le keimah hi ka kum tla upa zet thlang ko nain ka lung hi awi tuk Pathian hnenah, midang khal cuvek thotho in ka lo ruat. Rel duhmi cu maksak le danglam tak tuahmi si nain tu kum 40 ka kim thlang. Ti ka kum rual nan um hnuai ni, keinak u deuh ta nan si hai ding. A dang hau kho, a dang si. A tampi tu hi cei awk mengmang kha le ngah lo. Kei tla cu a fiang tuk. Hi ka rak si ve ringring ce lo cu. A hlan ah cun sakap cam tiang hrawng hi ka si. Hi tawk lam khal hi geh phial ah, vorh phial ah ka ti ve. Ka thei lo sung au kho hi hi. Ka thei lo sung te si tiin rak um mei. Tu tla cu ka zo aw dunglam in khi ka hmailam maw ka dunglam saw ka ti. Rel duhmi cu kan kum a cang vivo, kan thleng aw vivo, kan cei awk khal le ziang si. Hmai vek tla a bol, a khir ṭeihṭeih, a rem thei nawn lo. Minung cu ṭhan tawp kan nei si lo sawm. Tu hi kan nau le pawl tla hi an cei awk lo hman an mawi zia hi. Hmai kan fala, kan fale pathum tla hi an mawi tuk. Nau lai an mawi tuk. Asinain maw, fa pakhat hrawng pahnih hrawng von neih cun maw, hi vek lam bala tla hi amah tein rang um mei. Theithiam ti. Fala si khal le um mei. Miss Damdam pawl khal nan ti lo li lo le um thei ve lo li maw? Ka rel duhmi cu kan thleng lo li, ṭhan tawp a um. Kum 40 hnu cun kha, kum 40 hlan hi cu hiti zawng in kan ṭhangso. Kum 40 hnu cun hi a si, kan zuih sal a si. Tu hi ka te vivo, ka te vivo, ka te vivo ding. Minung dan si, ṭhan tawp a um. Asinain Pathian thu ah cun ṭhan tawp a um lo si. Khrih bangnak ah na ṭhang vivo, ka ṭhang vivo si len Pathian hi na parah a lung a awi tuk ih Pathian thu in na nun ih na nunnak ah Pathian hmel a lang ruangah Bawipa in hmang hlah ti rero kha lo la Pathian lo hmang lo um thei lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Voi tampi cu Bawipa in hmang ko vaw kan ti rero nain kan nun ah Pathian hmel a cuang lo tuk si. Pathian bangnak kan ṭhang lo tuk si. Ka Bible kan va siar ding aw kha. Korin kuat hnihnak bung 3 cang 18nak kha. Korin kuat hnihnak bung 3. Aw, nan man maw? Le kan von siar tlang sal pei kan zaten. Kannih tla cu kan zate in kan hmaipuan in tuammi kan si nawn lo ruangah Bawipa ih sunlawinak hi thlalang bangin a langtertu kan si. Tawk hrih seh, malten, malten, malten von ruat hnik aw si. Kannih tla cu a ti. Paul in kan zate in a ti, zumtu a relnak ho khaw. Zumtu na si ahcun tu ah nang le kei khal kan tel ve. Kan hmaipuan ih tuammi kan si nawn lo ruangah na hmaipuan in tuam awla na hmel lang thei maw? Na mawi mawi lo lang maw? Lang lo. Cu vekin kan hmaipuan ih tuammi kan si nawn lo ruangah Bawipa ih sunlawinak hi thlalang bangin a langtertu kan si. Kan thupit zia hi von ruat sal hnik uh si. Ca ka thiam lo pi kei cu kan ti men thei lo ho khaw. Nangmah rori kha Pathian sunlawinak a langtertu thlalang vek nan si. Na nundan, ka nundan kha Pathian sunlawinak phuangtu ding a si tawkah. Le kan von siar peh pei. Cui sunlawinak kan zaten, cui sunlawinak cu Thlarau a simi Bawipa hnen ihsin a rat ruangah kan nunnak hi sunglawi sinsin in le amah bang sinsin in in thleng vivo a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan sungah Pathian in hna a ṭuan hmaisa ih kanmah ah in thleng ih Pathian ih thleng theih dingin a thu na zoh ih ka rem awk a ṭul, ka hlon awk a ṭul, Bawipa misual ka si hi, hi cu ka hua tuk himi i thleng aw na ti. Thlarau Thianghlim a lo cencilhtu ih duhnak na von ngai ih a lo thleng vivo, a lo thleng vivo ih cumi ah kan nunnak hi sunglawi sinsin a ti. Himi zawnte ah Pathian hrang lawng hngah a si lo. Na rualpi, na keh le vorh zumtupi hrang khalah Pathian thu sungin a von um ih Khrih bangnak ih na ṭhan vi kha na man khung deuh deuh, na sunglawi deuh deuh ho kha. Pathian thu kan um lo cun maw, ziangtluk kan fim, kan thiam khal le maw, kan sunglawi thei lo ve. Nan Pathian thu kan um ah hin cun zianghman lo te kan si khal le maw, Pathian in in thuam ih zoh kan co mei, kan mawi mei ho khaw. Hitawkah hin kan nunnak hi sunglawi sinsin in a ti. Pathian lam khalah a si. Ziang si, minung lam khalah a si. Kan sungkua lam khalah a si. Kan innsang ah ta si thotho, kan nupi le kan fate hrangah a si sinsin ho khaw. Kan sunglawi sinsin. Culen ziang si, amah bang sinsin in in thleng vivo a si. Cu a khat lam zawng in kan rel ding ih, na sungah Thlarau Thianghlim a um. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na zum le ve ten, Efesa bung 1 cang 13nak ah khan nan rundamnak thutak a ti, thuthang ṭha cu nan ngaithlak ih a zum khal nan zum le ve ten a ti len, nan zum hnu ah a ti, Thlarau Thianghlim pek in nan um, Thlarau Thianghlim hminsin in nan um a ti. Kha, na sungah Thlarau Thianghlim a um taktak a si ah hin cun Khrih bangnak ah nitin lo thleng vivo ding hi a si ko nain, Khrih bangnak ah nitin a lo thleng vivo lo, na nun ah danglamnak pakhat hman a um lo a si le cu, ziangin ha a si len lo ti buai ding. Dawnkhamtu ziang ha na neih ke? Ih ka nunnak ah a taktak ih thil cangmi pakhat te hitawk ah hin ka ron lo hlawm ding ih ka rak hmuhmi, ka rak timtuahmi um ih, Peter Jerkin timi mi pakhat hi um. A min kha Peter Jenkins, oh, Jenkins timi si. Amah hi America ram pumpi rori khi a ke rori in a hel kual thluh. A fim kan ti ding maw, a aha kan ti ding, cu vek tla hi rak tum an um ih minung hi, tiah. Kannih ahcun mak lem lo ding nan kha kha buaipi tlak ah a ngai si ding. Culen cutawk ah khan cabu pakhat khal a ngan ih cumi cu Awake America ti si, America ṭhanghar aw ti si. Cabu khal a run ngan. Ke rori in America pumpi kha fang suak thluh, mak ho khaw. Cumi pa kha thusuhnak an tuah ih America kha ti ke in na fan suah lai khan a har bik na timi ziang ha tiah thu an sut. Hiti ruah dan ah hin cun, suamhmang ka tong leuhleuh. Asilole ziang si, damiah pawl, lole misual pawl in ka thil in fir, a uico tla thi, uico in thlun si awm tak si, uico thi ti tiang kha a thu an ngan tel. Cumi pawl tla kha a har ko a ti, asinain a ti, a har bik cu a ti, in hnaihnoktu bik cu ziang ha ti si len, Boot pakhat lawng ka keng ih cuih ka boot ah khan leivut nawi tete kha, leivut nawi tete kha an lut ih, cuih leivut nawi tete kha khami thawi ka feh rei le ka feh thei lo a ti. Cumi khan i hnaihnok ih har ka ti bik a ti. Va mak lo ih kan ti men ding. Asinain von ruat hman. Na nunnak le ka nunnak khalah hin Pathian duhzawng ih kan nunnak ding ih in dawnkhamtu le in rak kai awktu pawl khi thil tumpi an si lem lo ho khaw. A mak lo tuk aw ti na timi, ho tuk aw na ti, na thupit ter lomi ho tak pawl khi kan rak si ṭheu. Kan nunnak hrangah, curuangah Bible na timi cu Bawipa ih rep hmuan a siatsuahtu sihal cang pawl kha ti miah lo. Ziatin ha ti kha, sihal no tete pawl kha ziang si i kaihsak uh a ti. Kan nunnak ah Pathian duhzawng thlun lo dingin pial theinak ding ih thlemnak le tukforhnak fatete ai a thupi lo tuk aw, a mak lo tuk aw ti kan timi pawl hmang khin voi tampi cu kan nunnak kha Khrih bangnak ih kan kekalnak kha in rak siatsuah ṭheu si. Thil tumpi si dah lo, thil tumpi cun kan ral ding cu zoso lungto khi ti tlu kan thei dah lo pi. Ziangah maw a khit tu kan na ding ti kan thei. Asinain kan feh, kan feh ih kan ralrin lo sungah ziang si, lei ṭhenel kan pal ih, banhla pilh vek kan pal ih kan tu ṭheu si. Aw, hei, ka caan kim zik ta. Hi voikhat kan von siar kei, hi lam hi cu Pathian in caan ṭha in pek si len, thaizal kan peh ding. Rom bung 8 cang 29 kha, Rom bung 8 cang 29 kha. Man maw? Ok. Kan siar khawm pei kan zaten. Pathian in a thiamsiami pawl cu a Fapa hmuitel keng dingah a thleidan cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa cu upa bik a sinak dingah a si. Aw, Pathian in hitawkah a hril ciami pawl cu ziangtin a ti? A Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Aw, Pathian ih a tumtah a hmuitinmi relnak si. Ruangah na nunnak le ka nunnak ih Pathian a tumtahmi cu amah kan theih le vete hin ziang si, Jesuh Khrih bangnak ih ṭhang vivo ding hi si. Curuangah Jesuh Khrih bangnak ah kan ṭhangso vivo maw ti kha tuizan caan ah kan sut aw ding. Kanmah tein kan thei ko ding. Ziangmi pawl in a in kai awk timi khal kha a rung lang mei ding si. Nikhat ah nazi 24 na nei ih cumi lakah ziangmi pawl in ha Pathian bang sinsin dingah Jesuh Khrih na bangnak a lo dawnkhamtu um. Voikhat ding ka run siar ding khami ta, tuita thotho kha Pathian in a hril ciami pawl cu a ti. A Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa cu upa bik a sinak dingah a si, a ti. Pathian in kan nunnak hi in tumtah sakmi cu Fapa Jesuh Khrih bang deuh deuh ding a si. Cumi umzia cu ṭongkam dang kan rel a si len, Jesuh ih a duhmi kha ziang si? Duh ve. Jesuh Khrih ih a thupitermi kha thupiter ve. Jesuh Khrih in zianghman a siar lomi kha cu zianghman siar lo ve. Aw, curuangah Jesuh Khrih ih nun khal a tel thlang a si. Jesuh Khrih cu zan sim khalah Pathian a pawl, zing khalah Pathian a pawl a um vivo thlang. Si lo sawm, Jesuh Khrih ih nun pawl tla kha kan von zoh ding. Pathian mi pawl nun tla kan von zoh peh vivo ding. Pathian in sersiam san le dan tla kan von zoh vivo ding. Curuangah tuizan caan ah hin Khristian ka si, na si kan ti aw ko nain Jesuh Khrih bangnak ah ziangtlukin kan thleng aw. Cumi cu kan tahfung ding si. Jesuh Khrih kan bang lo rori, kan nunnak ah Jesuh Khrih bangnak a um lo rori. Pathian ih a duhmi pawl kan duh thei hrih lo. Pathian in ṭha a timi pawl kan ṭha thei hrih lo. Kan ti thei hrih lo si ahcun kan nunnak ah tuizan caan ah kan Khristiannak kan zoh ṭhat a ṭul si. Khristian timi hi Jesuh Khrih a zumtu lawng a si lo. Jesuh Khrih a zum ih Jesuh Khrih zirhnak a thei ih Jesuh Khrih zirhnak a ngai thupi ih Jesuh Khrih zirhnak a thlun ih Jesuh Khrih zirhnak parah ke a kar ih a tak rori ih thlalang ih kan hmuh awk ih kanmah le kanmah reflect vekin kan nun ah Khrih lang suakter ding kha cumi cu Khristian nun ih a tumtahmi si. Cumi cu Khristian nun thuk kan timi khalah a muril a si. a muril a si. Ziang tlukin thla ka cam, ziang tlukin ka pe, ziang tlukin ka khawm zing, ziang tlukin rong ka bawl ding, ziang tlukin crusade ka tuah tam ding. Asinain ka nunnak ah Jesuh Khrih bangnak ah ka ṭhang lo a si ahhin cun Pathian in na Khristian nun kha Henry ruat sal aw, in bang la ve, in zon la ve, na zonmi a dang in ti si. Tuzan caan khalah zoha kan zon? Khrih hmuihmel a langtertu ding Pathian in a kawhmi kan si ti kha tuzan ah Khristian nun hi puan lang zet ka piangthar zo, Pathian fa ka si zo, rundamnak a hlo cuang lo ti men i duh tawk loin Pathian i a thlumnak, Pathian thu a sinak pawl tla thei sinsin dingin thungai thlakin kan Khristiannak hi tuzan caan ah kan von uluk sinsin ding khal kha ka von lo sawm duh hai si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Ka lungawi lawlaw, tha in pe zet. Pathian thu thungai thlakin nan zir, nan bih ka hmu i, hi riam zet i zan dang khalah ti bangtukin kan sawm.